bangag sa Pilipinas at tuyan dagiti kang runa na damdamag dito'y PTV Cordillera. Nakasangana ti Baguio City Police Office para iti panakipatumpal ti experimental exemption kadagiti senior citizen iti Baguio City iti number coding nga agpaut iti siyam a pulo nga aldaw. POSD mabalin at tumulong iti implementasyon. Detalye ti damag ipaay ni Janice Dennis. Nakasaganan ti Traffic Enforcement Unit ti Baguio City Police Office, City Engineering Office, Traffic and Transportation Management Division, kan Public Order and Safety Division ti lokala gobyerno ti Baguio City. Iti experimental apan nakailaksid dagiti senior citizen iti number coding. May patungpal dayto iti unos ti siyam a pulo nga aldaw maitunos iti executive order ti mayor. Ang assignment ng City Engineering Office Traffic and Transportation Management Division is to gather itong mga data na to with of course the help of yung BCPO natin kasi we cannot do it alone. After that, gagawa kami ng traffic impact assessment which will be submitted to the City Mayor and to the Sangguniang Panlungsod. Agrugiti Phase 1 inton August 19 agingga October 18, 2024. Daytoy dagiti pribado alugan a mismo a dagiti senior citizen ti driver. Timet Phase 2 agrugi inton October 22 agingga November 22, 2024. Dagitoy dagiti private wano taxi unit a nagluganan dagiti senior citizen. Mapalubusan da dumalyasat kadagiti number coding areas a makita iti TV screen. Iti executive order, dagiti laang senior citizen a residente ti syudad kan dagiti adaan iti medical kan working purpose ti mapalubusan. Prepare lang po natin yung ating senior citizen ID, then yung ating certificate of employment kung pupunta man tayo sa mga ospital, kung meron na tayong yung mga medical record or meron na tayong mga appointment record, i-prepare na po natin yan para hindi natin siya kalkalin pa sa mga bag natin para mas mabilis yung process. Siyam a control points ti bantayan ti pulisya kadwada dagiti personnel ti CEO TTMD. Dumanon iti 207 a personnel. Buklen ti 61 nga augmentation dagiti nagduduma nga istasyon ti BCPO. 46 at traffic enforcers ti CEO TTMD kan 100 at TEU personnel. Innam ti agbantay kadagiti control points. Pakairamanan dagiti agcheck kadagiti IDs kan ag-interview. Agbantay iti gunay ti trapiko ken dadumapay. Nang bukal dametan iti traffic jam, tapno mapagsaganaan dagiti anyaman nga agbalin nga epekto daytoy. Inaklon na akurang ti personal da isu a nagkiddaw da iti tulong ti POSD. We will be expecting na magkakaroon nga ng traffic kasi we will be mag-interview kami, maghahanap kami ng mga document na to prove na ikaw nga ay qualified doon sa exemption. Please bear with us, ano naman to para din naman sa ikakabuti ng traffic management natin sa city. Gapoy di dayta, kiddaw dati pan nakaawat ti tunggal maysa iti maipatungpal nga traffic experiment. Janice Dennis para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Iti dadumapay adamag kahit mo kadi makakita iti naidumdumaken na isang sangayan abuya ti aglawlaw. Isa ganaamon ti panagpasyar mo iti napapintas gan makatengel anges a matangili rock formation ijay Lamut Ifugao. Dagiti detalye iti naso a tourism site ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Kalpasan iti duwa alawas apan nakasuspindir ti operasyon ti matangili rock formation ijay Magulon Lamut Ifugao gapo iti naipatungpal a development manamnama a mailukat manan daytoy iti publiko inton Agosto 27 iti agdama at awan. May sa daytoy ana isang sangayan na tourism site iti nasao a munisipyo. No agsapa ka nga agpasyar, maimatangam tinapuskol nga ulap nga arig na a sea of clouds a makunkuna. Matamawan mo't lang ti daduma aparte ti Nueva Vizcaya kas iti Bayumbong. Dumano ni ti 30 aging ga 45 minutos ti biyahe manipod sentro iti Lamut nga agturong ijay Magulon. At damot ti basitla nga pagnaem, sakbay ka a makadanon iti nasao at tourism site. Reopening kasi dati nang pinupuntahan ng mga local tourists. Sometimes may mga tourists from neighboring
municipalities and province. So ang ginawa ko, upon assumption the office, pinapondohan ko, suspended muna yung pagpunta doon. Sigon iti Mayor, malaksida kasapulan na papintasan ti matangali rock formation, pinatarimaan na raytoy tapno makaliklik iti disgrasya kadagiti agpaspasyar. At dadagiti batbato sa jay a natatadem a posible a makadisgrasya. Iti pa nakailukat manan daytoy, manamnama amas napimpintas, nataltalged, ken mas naganganas ti kapadasan dagiti sangaili nga agpasyar. Sa aking mga minamahal na mga kababayan, mga lokal, mga kabataan, or lahat na, mga senior citizens, all ages, in a few weeks from now, magbubukas ulit yung Matangili Rock natin. Pasyalan nyo ulit, may mga bagong activities tayo doon. Likewise with our neighboring municipalities, dalawin nyo ulit yung Matangili Rock natin. Isu a kailian, mabalinmon nga isaganaan ti panagpasyar mo iti makapabang arik na. Ang Matangili Rock Formation, ti Lamut Ifugao. Christine Bornolia sa Baway, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Dagiti kang na damdamag, dito'y PTV Cordillera. I-like, i-follow, can subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV Balita Ngayon sa probinsya, siya ni Ala Sungduan na Ibangal daw.